bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani re u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 10 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 5, kaji 12 kaw na 16 hta na rai nga ai. Yesu gaw lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Shaloi jang, dai manggang shi kaw na pru mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, mungkan ntsa hta manggang ana ngu ai gade hkrit tsang ra ai hpe anhte chye sai rai nga ga ai. Dai ana zinli kap sai hpe chye hte rau, masha uhpung uhpawng hte tsan ai shara ni kaw nga ra ai. Madu hkum nan mung, manggang ana kap ai masha re lam hpe tsan ai shara kaw na tsun marawn ra ai. Hpa majaw nga yang e, ndai ana kap sai ni gaw masha hte ni htep ai hku n mai nga ai. Kaga masha ni kaw ana kap wa na tsang ra ai majaw re. Shing rai, dai ni na jaw chyum mungga hta e, manggang kap ai wa Karai Kasang kaw kamhpa let, shi a ana shamai ya na matu hpyi nem ai lam hpe mu lu ga ai. Dai hte maren, anhte mung Karai Kasang kaw ra ai chyeju ni hpe hpyi la ai shaloi e, kamhpa ai myit kaba hte akroi anoi hpyi nem sit shang ai rai yang, Karai Kasang gaw teng sha chyeju jaw na, shamai shatsai ya na rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng Karai Kasang kaw kamhpa manoi manat ai myit kaba hte matut shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, Madu hkum Madu sung sung mu mada chye na lam yan ni ngu ai ga baw de seng nna kam gan ya mayu nngai re. Tsawra ai ramma kanau sha ni, sak prat hkrun lam hta e shawng de matut hkawm sa n lu mat ai zawn, hkam sha wa ai ten, galai shai lu na lam yan ni dam bram chye nga ga ai. Rai timung, dai manghkang a npawt gri dung rai nga ai Madu hkum Madu hte matut mahkri shawn n lu nga dingsa gaw, mahtai kaja ni hpe nang ngai tam mu na n rai shi nga ai. Dai majaw, ngai kadai rai ngu ai hpe i kata lam sung sung mu chye yang she, ra kadawn nga ai shara hpe hkrak rai nna, galai shai sa wa lu na rai nga ga ai. Madu hkum Madu dai zawn mu chye wa na matu gaw, galaw ra ai tsang ninggam nkau ni hpe mung tsun dan mayu ai. Dai hta langai, myit hte seng ai lam hpe mu mada ai lam, tsawra ai ramma ni, Madu hkum Madu hpe mu mada lu na matu, Madu a myit hpe shawng chye na da ra na ahkyak nga ai. Myit hta shadu da nga ai hta, sumru ai lam, law law byin pru chye nga ga ai. Dai sawn lu ai lam shagu gaw, galaw lu ai atsam hte myit mabyin masa hta sa hkra lu nga ai. laga ahkyak ai myit sawn lam ni hpe hpang de kanawng kau nna, shanhte gaw shawng maga hku madu hkum madu kau hkang nga ma ai re. Dai majaw, tatut tinang a myit kata hta byin pru nga ai lam ni hpe sadi mu mada mayu yang, myit hpaji hpe e hka ja ai lam gaw kaja dik rai nga ai. Dai gaw, tinang a akyang hkrang kumla, myit galai ai lam, myit hkam sha ai lam ni, madung byin pru ai lam ni hpe chye na hkawn hkrang lu na matu, tinang gaw tinang a myit a kau hkang ai wa byin shangun lu na rai nga ai. Bai lahkawng hta e, lai sai ten na mabyin hpe mu chye ai lam. Lai sai ten na mabyin gaw, ya tatut na tinang hpe e hkrang shapraw ya nga ai re. Byin masai lam shagu hta, tinang jaw mayu ai lachyum, mahkrum madup nkau ni shanu nga chye ai. Dai majaw, lai wa sai ten na mabyin ni hpe e n hkrit n kaya ai sha, jasam laga wa langai zawn sha bai nhtang yu lu na matu mung, ra kadawn nga ga ai. Tinang du ga ai shara, galaw ga ai magam lam ni hpe e n matsing lu yang, madu hkum madu mu mada lu na lam hta yak nga na rai nga ai. Dai majaw, lai wa sai ten na mabyin ni hpe e bai dinglik yu na, mai kaja dik gaw, shani shagu na byin da masa ni, myit hkam sha lam ni, arawng la hpa ni hpe matsing sumhting na mung ra ai. Rai yang she, tinang hpe ya tatut ndai shara gaw du wa shangun lu ai a mabyin lam ni hpe mu mada lu wa na rai nga ai. Lai sai ten na mabyin matsing nyan ni gaw, matut hkawm sa na anhte a shawng lam a matu mahkrum madup ni byin wa lu shangun nga na mung rai nga ai. Bai masum hta gaw, byin da nga sai lam ni hpe mu chye ai lam, tinang a yaw shada lam, labau lit e jaw ai amu magam ni hpe mu chye na ra kadawn nga ai. Yaw shada lam ni, hkrak n mu, n dawdan lu magang, anhte a mungkan ga hta sak hkrung nga ai lam hpe e myit htum wa magang sha rai nga ai. N du ga ai htawng hpang hpe e myit dan bungli galaw na matu, tinang a lamu ga sumla gaw hkrak rai na ra nga ga ai. Dai a matu, tinang hpe shani shagu myit pyaw wa shangun ai lam yan ni, shat sha she malap na daram galaw lu ai magam bungli ni, hkrak n re ai lam ni a lapran, tinang hpe shawng de hkawm sa lu shangun ai kanawng n-gun ni, ndai lam ni hpe nang ngai yawng hkrak mu chye sa wa na ra ahkyak la nga ai. Tinang yaw shada let, madung da nga ai bandung a lam, hkrak re n mu shi magang, hkrun lam hta myit maju jung ai lam ni n nga, hkrun lam mat na lam maga sha law wa na rai nga ai. Tinang a byin da nga sai lam hpe atsawm hkrak n mu chye ai aten, madung hkawm sai lam hte atsam marai ni mat mat nga chye ga ai. Dai majaw, sak hkrung nga ai a lachyum hpe chye magang, tinang gaw kadai rai ngu ai hpe e chye na magang, dai kaw nna ninggam langai tinang a kam ai lam ni, manu shadan da ai lam ni hte bung pe hkra, sak hkrung hkawm sa lu magang rai nga ai ngu na mung n-gun jaw mayu ai re. Bai tsawra ai ramma ni, ahkyak ai langai gaw, magam bungli n galaw shi yang, ga kaba dat n tsun hkrup na grai sadi ra nga ai. Galaw ai magam bungli ni hpring tsup nga yang, shi chyu shi ga shaga lu wa na rai nga ai. Dai hta tinang shaga dat ai ga hkum ni a ntsa, laga masha wa ni shakawn nga ai lam hta mung, arawng la myit hkum dik nga, magam bungli ngut ai a majaw, hkungga manu shadan ai lam hpe sha arawng la u, ngu na mung, ndai shara gaw madi madun n-gun jaw mayu ai. Tinang a galaw lu ai atsam marai ni hpe ga shaga let sha, n jahtum kau shangun mayu ai. Dai galaw lu ai atsam marai ni hpe tinang gaw sak prat rawt jat lam a matu shakut sha ai shara ni hta sha, akyu jashawn jai lang sa wa ga ngu na n-gun jaw shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. 2025 ning mungkan a simsa ai shani hpe e, hpung hpawng shagu de nna, myit malai lu na galai shai wa ai ni rai nga ai. Marai langai shing n rai, hpung hpawng hku na bai, mungkan madang hku na mi rai rai, galai shai wa yang chyu sha jet ai simsa lam gaw, teng sha sak hkrung galu kaba wa na rai nga ai, nga nna, Hkawsha Byin Francis a shinggyim masha shada da rawt jat galu kaba wa na matu, galaw sa wa ai rapdaw kaw nna, 2025 ning mungkan simsa ai nhtoi hte madung da na galaw sa wa ai lam kaw e matsun madun da sai rai nga ai. Ndai matsun laika hpe lai wa sai Bat Maria shani ndau shana dat ai rai nga ai. Ndai simsa ai lam ngu ai gaw, shada da n ru n ra, gasat gala jam jau jam hkau lam ni lu sim kau ai kaw na sha lu wa ai n re. Dai zawn mayak mahkak jam jau ai lam kaw na, hkam sha ai ningma ni, myit a ningma myit hkri lit li ai lam ni rai nga ai, hkaw ahkang ni hpe tawt lai ai, shinggyim masha langai a sari sadang hpe e manu shadan chye madat ya hkat ai, dai zawn re ai ginlam kaw nna, anhte simsa lam hpe gaw gap la mai nga ai re. Mungkan a simsa ai nhtoi hpe e, shaning shagu January shata 11 ya shani, Nu Maria a poi nhtoi hta e galaw ai rai nga ai. Ndai gaw mungkan a simsa ai lam hpe 1967 ning, Wa Sha Byin Paul kru kaw nna masat ai hte galaw hpang wa ai lam mung rai nga ai. Shing rai, Wa Sha Byin ni lang hte lang law law gaw, ndai mungkan a simsa ai lam hpe dai ni du hkra galaw sa wa ai rai nga ai. 2025 ning a matu kata tawn da ai shawng lam a masing gaw, shada da shut shai wa ai mara ni hpe shakut shanem hkyam sa rawt dat ya nna, Madu a simsa ai lam hpe jaw ya rit, ngu ai rai nga ai. Ndai yaw shada da ai lam hpe, 2025 ning san seng ai Jubli shaning hpe e yaw shada nna, Chyum laika ningmu hte sasana ningmu hkrum matup ni kaw nna ahkyin da ai lam mung rai nga ai. Myit mada ai lam hte mara raw hkat ai gaw, Jubli a ahkyak dik madung nan mung rai nga ai. Ndai yaw shada ai lam hpe Wa Sha Byin Francis a Laudato Si hte Fratelli Tutti ngu ai ga baw laika kaw nna, madung da nna la tawn da ai rai nga ai. Jubli a tim npawt rai nga ai, myit mada ai lam hte mara raw ya ai lam ni hpe mung bang tawn da ai re. Hpa majaw nga yang, Jubli shaning gaw jet ai myit malai ai myit hte laikaeng ni hpe galai shai na matu saw shaga ai aten hkying mung rai nga ai. Manang wa hpe tara jep joi na matu aten n re ai, shada da ri nem simsa nna, simsa ai lam hpe madung dan let, shada da karan kajang hkat na matu aten mung re. Ndai ndau shara ai lam ni hta e, dai ni mungkan hta e byin taw nga ai, shada da sat hkat nat hkat ai majan ni hte e, shinggyim masha mara ni mahkra gaw, shinggyim masha a makau grup yin kaw e hkra machyi nga sai re. Shing rai, Jubli ngu ai a lachyum hte maren, myit mada ai mara ni hpe raw dat ya na shada da pri nem ai hku sak hkrung hkawm sa nga ai. Lai wa sai ten hta hka kap ai rai yang, ndai hka ni hpe mung pri nem yawm kau ya ai. Ndai lam ni gaw Jubli a tara lam ni hte nawng, nawku hpung a kanu kawa ni a myit sawn dinglik yu ai lam ni, hkan lang hkan sa ai tara lam ni, mahkra gaw, wenyi lam a matu galu kaba rawt jat wa na, yaw shada let galaw sa wa ai lam re. Dai re majaw, ndai lam ni mahkra gaw, marai hkum shagu a mai kaja ai lam galaw sa wa na, masha hpe myit pri nem ai simsa ai hku tsun shaga kanawn mazum lu na lam hta e, ndai myit masa ni gaw grai madi shadaw ya nga ai re. Nga nna, Wa Sha Byin Francis hku nna, 2025 ning shaning tup a mungkan a simsa ai shaning a yaw shada ai lam hpe e, anhte sagu hpung masha ni yawng gaw, simsa ai Jubli shaning hta e, Jubli chyeju ni hkam la lu na matu, tinang hkum nan mung, n kaja ai arawn alai ni hpe, Jubli shaning hta, Jubli a chyeju hpe hkam la lu hkra gaw, anhte marai hkum sagu, tinang nan tsun shaga galaw sa ai, myit mang ai, lam yan mahkra hta e san seng ai myit masa hte tengman ai magam bungli lam hta shakut shajan chyeju anhte yawng hta hkam la na rai nga ai. Jubli shaning hta yawng gaw myit ngwi simsa ai, awng dang ai, shada da mara n dat ya ai lam ni majan ni hpe mung lu sim mat nna, simsa ai mungkan gaw de lu hkra shakut shaja sa wa na yawng kaw e lit nga ai lam hpe, Wa Sha Byin hku na n-gun jaw tsun shadum ya ai shiga hpe Vatican News kaw na na la lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shi Marip Nu Nu Awng shangwi shapyaw da ai, nye a hkungga ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Dingsi jau gumwang hka pra sara ninghtawn Lailaw kaw nga nna ya lana, Zupja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, mungdan a matu, mungchying sha yawng mayawng hpe machyi makaw hkali awaw amyu myu hte ahpye alam masat shabat rai tim, myit galu galang ai hte hkap tsi lakawn ya nga ai, tsi sara wun, tsi sara sara num ni yawng hpe ku ba ai lam hkoi sai mat lu u ga, grau nna tsi rung tsi gawk de du sa wa ai machyi masha hkum shagu hpe tsawra myit kaba hte yu lajang lu mu ga matu, n-gun jaw akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu mare lawk langai kaw shanu nga ai Elizabeth Jang Ai gaw, 2022 ning hta magam gun lai wa sai, Aw Jau Tau Hkawng, Aw Jau Brang San Awng, Mama Kaba Seng Tawng, Mama Bawk Lai hte Mama Kiti ni yawng hpe galoi mung myit dum nga ai. Grau nna shanhte a shawng lam hta Karai Wa hte rau sak hkrung hkawm sa lu ga, matut nna RVA tengman shiga hpe n hprai sha shapoi ya nga ai. RVA magam gun ni yawng mung myit n daw ai sha, magam bungli lam hta kangka sadi dung let, galaw hkum hkai sa nga lu mu ga matu laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Aseng, Prang Kadung kaw nga nna ya Lana Sukja, IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan hpan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Mungdan magam gun nga ai, hpa-awn kaji kaba yawng hkap madat n-gun awai la lu ga, anhte a dinghku kanu ni mung ngam ngam tsap nga let, mungkan ting hta nga ai kanu ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, kawa ni yawng mung makam gri dung ai sut su ai myu hte mungdan a kawa ni rai nga u ga, kashu kasha ni hpe kasi kaja jaw ya lu ai, dinghku hpe lu su hkra woi awn zunlum lu ai kawa ni rai nga u ga, ngu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, dai ning hkai tawn da ai naimam nsi naisi ni hpe galaw la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai mangai ta hta shakri masha kaji kaba mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu ga, munggu jawng ginwang kata na nawku hpung masha ni yawng shaning nnan a chyeju hkam la u ga, shiga hpe hkam madat la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ya ten hta ja gumhpraw tam shakut nga ai kasha Lucia Labang Jaseng Pan ngwipyaw hkam kaja nga u ga, magam bungli madu lawban ni, manaw manang ni hte mung kaja ai myit su myit kawp ai hte kanawn mazum nga sa lu u ga, Karai Kasang tut e bausin makawp ga ya nga u ga, ngai kanu du nga sha kaw nna laksan akyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa gaw, nye a hkungga ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Madu Karai a hkauna pa hta, mam ni mying sawm nga sai le, dam na masha n nga, shi a hkauna pa hta, shi a magam hpe hpun hpai na matu, Madu shaga nga. Mungkan ntsa hta hkaleng kaba, gade ja ai rai timung, hkrit tsang na lam n nga, shi a hkauna pa hta, shi a magam hpe hpun hpai na matu raw sa sai. Madu nang ra ai lam yawng hta hkawm sa na, na a chyoi pra mungga wenyi nli hpe, na a myu sha ni hpe hkaw tsun na, nye a sak jaw ai lam yawng hpe shaman ya, Madu bausin ya, nye a hkungga hpe hkap la ya. Ngwipyaw simsa lam a matu Wa Sara Byin Francis a akyu hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte akyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, du daw sai hkaw ai, asak dup baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw kaman lila rai mat sai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit. Anhte hpe simsa lam jaw ya rit. Simsa ai lam hpe sharin ya rit. Simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit. Anhte a myit hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de majan galoi mung n mai byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re, ngu nna tsun lu myit ga. Simsa lam hpe lu la hkra tatut galaw lu myit ga. Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra sharawng myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpunau na majing ni zawn rau kanawn mazum nga lu na matu, saw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai rit. Anhte hte nhtan shai ai ni hpe anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw nna myit kam ai de, shada gasat ai kaw nna mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe anhte ahkyak da na la lu myit ga. Myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ningtang wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan shabung hpe anhte kraw lawang hta matut hkrung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n du n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw nna hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a asak hkrung lam hpe mung shalom ngu ai simsa ai hkrung lam shatai ya rit law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.